namukela kambe ka Master Xitsonga analyst channel. Yeah, of course namthetha ikhayelo la isevara Prince Rhangani, of course obviously valingona Ben Mayengani swin'wana ko ntumbuluko, you know it. Yeah, so kasi namtha of course rat 9th October, as you can see finish scroll ka account ya Ben Mayengani the president. Iku hila poster officially inga sungula ipostiwa ko kuzinte ko. As you can see loko ifika ihlala ifika yona ifika itsale ko Friday 13 October ku huma Alja Xitori-Xitori. Kuhlaka yini guys, kuntaka yini? Okay, that you kwala. And then of course kufika kuvekelwa this cover shoko ifana cover le swona ku tsala ku Prince Rhangani Xitori-Xitori shoko Xitori-Xitori na Xitori, it's more related. Hi yona title track ya kona se mara ku lantisi leswi nga fika swi nkoka rinoko ngopfu hi la ka Alja la ku kumbe mirhanga phanda yi la ku tsala ku album na a ni tivi nga ku tekeni ku huma Alja Xitori-Xitori ku huma album Xitori, I think la ka yini President Mayengani or is it a marketing strategy? Hi, yeah, so sara Prince Rhangani ita khair kuten obvious track list ita khaita soon la ka Master T ngomo subscribe of course ita ke ihlaya. The expectations kisa itra mina I think possibly Xongi Rhangani anga fika agegiwa like woka mina. Anga fika agegiwa like woka mina because inga mishwoni ngindlini yin'we ya videos loko ifika sara Prince Rhangani yi rhunga Xongi Rhangani hi timhaka ta holo yi ku holo le patwini, so ni twina ku it's possible ku anga gegiwa Xongi Rhangani ka album ya sivera Prince Rhangani. So loko o gegiwa mina as Master 10 mina yikulukumba ngopfu ndani khani vulavula hi swona obviously. So timhaka ta Alja ya Ben president, I think it might be a marketing strategy. Just a quick update. Mranga phanda ivi yilungiza ni swiwona loko na edita this video ko mranga phanda ivi yilungiza, as you can see. So leswi hayila ku tsala swo fika itsala ku Friday October 13 October ku huma album Xitori-Xitori, as you can see. So yi kombisini ku hayi swo a nga ri marketing strategy a ko va era le a yi humelela. Ai mina South Africa na mshaweta hinkwenu mina masema maphiko lo atolo na tolweni upapa ra Maxhosa upapa malima na mshaweta hinkwenu South Africa nkuzani bungeni lilongwe na mshaweta hinkwenu. Nikombela loko mi vulavula na n'wina mi ni twa ene ni kombela mi ni followa vavanuna mi sapota vana. Ku na xihlangi xin'wana nga xi twa xi kha xi vulavula xi ku wena papa a wu xavi ti-pampers na ku zonda wena papa. Vavanuna xavelani vana ti-pampers, xin'wana ni xi za xi vulavula mpela vavanuna xavelani vana ti-pampers xintsongo xin'wana lexiwani xi ku na ku zonda wena papa hikuva a wu ni xaveli ti-pampers. Manitwa maseve maphiko wa vulavula hi mina maseve maphiko lawa tolo na tolweni ni ri South Africa ni kombela mi ni followa.